Olâ, Kemal, muzıkanı toqtatsaçı. Bilgenimizni yapayıq, ustalar, buyurın. Bu meraqlı ve külünçli şou endi üç yıl devamında ete ve pek populâr oldı. Mında çoq şaqalar olğanı içün degil, er bir çıqış qırımtatar halqınıñ ruhunen tolu, Vatanımızğa olğan sevginen tolu ve eñ esas deviz bu, Qırımda yaşamaq kerek. Qırımtatar toyunda yaşlarnıñ romantik oyunı vaqtında teşkilâtçılar yañlışıp, ağır tütün, yani tyajolıy dım yerine başlarını aylandırğan toban tütünni yiberdiler. Musafirler quvançını içte saqlap olamadılar, büyük-büyük isteknen kelin-kiyevni alğışladılar. İstedik seyircilerimizni bir ayrette qaldırmağa, yani Bizim miniatüralarımızda ve skeçlerimizde çoqta cemiyette, cemiyetnen bağlı olğan bir eñ büyük problemalarnı köstermege tırıştıq, cemiyetke yaqın olğan mevzularnı kirsetmege tırıştıq. Menimce, bu Qırımda yaşanıñ bir özgün bir parçası oladır. Qırımda yaşa programmasında birinci kere iştirak ettim ve kerçek aytsam, begendim. Adamlar sıcaq qarşıladı. Ümüt etem, er kes begendi. Buzlay terley deniz keçtim, Bunı nafile yapmadım, Nafile degildir dünya, Bos-boten degildir. Я от души смеялся, я получил удовольствие. Отдохнул от того, что все так красиво, умно, музыка хорошая, новые песни. Что еще нужно? Мы дома. Эти люди, они э, на самом деле сохраняют нашу культуру. Просто это вроде как смешно, но на самом деле вот это вот соль. А мы все от этого получаем удовольствие. Üçünci kere bu Qırımda yaşa olsa, men üçünci kere iştirak etem ve er sefer Qırımda yaşamaq kerekligine daa bir kere emin olam. Ve tek Qırımdaki adamlar degil de, bütün dünyadaki qırımtatarlar da Qırımğa qaytıp, Qırımda yaşasınlar. Şu istegim bar. Qırımda yaşa uje üçünci kere olayıq biz. Bizge bek yaqa, onıñ içün er vaqıt bu yerge keleyik. Bütün qorantamıznen, dostlarnen kelip, özümiz milletimizni tutmaq, no, yardım etmek kerekmiz. Onıñ içün biz mındamız. Bar bir insanlar aytılar, ne içün o ağır zamanğa olar küleyler. Soñ biz ne, mına yıllarnen divan üstüne oturıp ağlamaq kerekmiz? Yoq, biz ağlamacamız, biz Qırımda yaşayıq. Biz külecemiz, oynaycamız, duşmanlarğa zid etip, közyaşlarını sürtüp külecemiz. Ne içün biz çoq bahtlımız, biz Qırımda yaşayıq. Мы должны быть здесь, мы должны быть рядом с друг другом, мы должны помогать друг другу. А смех это то, что нас может сблизить. И вот э, те люди, которые сегодня собрались, поверьте, это уже, ну, можно сказать, завсегдатаи. Эти люди из года в год э, с нами. И на самом деле это, наверное, самая высокая оценка тому, что это шоу прижилось.